Madaydayaw iti Diyos Ama, ang manakabalin iti so amin, ngadda, iti asidig tayo butlaeng gapo kadigiti panpanunot tayo. Kadigiti kapsat, intayo alaen, no kasano, iti padangala, kadigiti na Diyosan na banbanag, ngadda iti linaom, iti Biblia. Takas kinunana idi ng ruginap may Kristo ang nagsao, ang mabasa iti Lucas 4, iti 21. Ket idi dang rugi anag kuna kadakwada itang aldaw na idanon kadagiti lapayag yu daytoy asurat. So kaditi kapsat iti nakaidanonan na laeng kadagiti lapayag tayo bauten iti tayo padagsukimat gapu iti panunot tayo no kasano iti padangala tayo iti umiso akay papanan na. So di kita kapsat ti adda anay surat kadagitoy alinaon iti lokot ti pagbasaan. Iti mabasa iti Juan 20:31 ngem daytoy addada anay surat tapno surutin tayo ani Hesus isu iti Kristo. So di kita kapsat ti bagbagana nga surutin tayo digiti nga addang akay papanan digiti asursurat isu iti anak iti Dios ken tapno iti mamati tayo asipupudno amadaan tayo iti biag nga agnanayon. Ta iti aglakam na ita nga biag nga agnanayon isumot laeng iti espiritu tayo ngagturong iti Dios nga gururay iti enkari ti Dios apag naadan sa dingato iti gloria nga ibagbagana. Isu dayta ti aglakam iti biag nga awitin tayo gapo iti adda kadigiti panpanunot tayo metlaeng. So di kita iti mabasa iti Aramid 24 iti 20 wenno ibagbagada kuma daytoy metlaeng datayo at tao no anya iti dakes nga hantayo nga aramiden nga ibagbagana. So di kita kabsat tamo tayo met iti dakes ken iti naimbag isu ket iti dinadakes isu dayta agpatingga metlaeng ngem iti nasayaat banag nga hintay aramiden isu dayta iti kukwa iti Dios nga agturong kenkuana metlaeng. So di kita kakabsat ngayon tayo aramiden iti umiso ken intay ornosen di kita ket intayo pilyen met iti dadduma apaset ngayon tayo padtuan. Isu kadagiti kabsat ngayon nakipapaabot gapo digiti asasao ta amin digito naggapo iti Dios gapo kenkuana metlaeng anaken. Isu nga ipapaabot ko kabsat gapo iti Facebook ken iti YouTube digitoy akay papanan na tapno maadag iti tunggal maysa nga makaanos nga agdengeg iti kay papanan digitoy asasao. Saan lang nga may panggep iti religion no diket gapo iti palagpamati tayo anasayaat. Ket kita kabsat agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.